nakibwaire abanto baminto bono rende tika nande ng'ire ribaga eri ndabakwani ng'a gwairire buya nande bono nainyora nande amang'ana omogusia atebete omogusia obo abanto baminto agateba iga genda ase getinge omere otarike nyambi genda ase getinga omere otarike nyambi oyo no omoibori ore gokwanera omwana oyo omoiseke ore komoganeria amaya rende ng'a yaya kokogenda bwogo genda buya yaani ene enkwaneria ogotebia omwana ogo omoiseke okogenda ase enyomo yago bwogo genda obe omonto omuya tochia obeke nyambi gachiomere buya oigwere omogaka ogo buya tobo ekenyambi noroche ekenyambi karo kiagwire omogondo buna gegocha giasaria omogondo bono aya na amang'ana arenge amaya moibori are koganeria omwana oye ng'a yaya genda ase getinge getinge bwogo rende getinge igo riria kare omonto gachire baria banyomire bare kobeka ebitinge magoro bono naki omoibori ng'a genda ase getinge omere otarike nyambi yaani ase enyomo yago buya ogwororo omere buya obe omonto omuya obe kobeka enyambi kegosaria ase enyomo yago abwasi gwachire oigwere omogaka ogo moigwane mwakwana chinkwana buya amasa amagoso abeire mwanyagayana aya bono naki omogusia akwanete ng'a mwana one genda getinge omere otarike nyambi baminto amang'ana ya omogusia omogusia na omong'aini orenge abanto baminto bono inche kinde German of Elders ngochete all of Africa bono tiga ndachia from Kisirand egere tonya gosuka gochinsemo chinde bono inche ase ore oyo ntegererete otaranyora monto oyo ase agochi otaranyoma konyora moiseke iga banyomane iga enkobatebi ng'a gokomonyora bono inyora amang'ana nagotebeti ng'a genda getinge omere otarike nyambi buya mono.